I dathlu Dydd Gŵyl Dewi, mae canolfan darganfod gwyddoniaeth Xplore yn edrych a gwyddoniaeth o Gymru. Rhywbeth mae'n bosib na wyddwch chi eisoes ydy cafodd rhannau o'r Delesgop newydd James Webb ei adeiladu yng Ngogledd Gymru. Bydd Delesgop Gofod Webb yn ceisio dod o hyd i golau isgoch sy'n wahanol i Delesgop Gofod Hubble sy'n bwrw golwg ar y bydysawd mewn golau gweladwy. Ni allwn weld y golau isgoch gyda'n llygaid, dim ond gyda'n camera isgoch. Rydym am fwrw golwg ar rhai o brosesau cudd golau isgoch. Mae'n camera isgoch yn dangos tair ffordd y mae'n modd trosglwyddo gres. Y cyntaf o'r rhain ydy darfudo. Pan fyddwn nhw'n ychwanegu ein dŵr poeth ac danc o dŵr oer, ni allwn weld rhyw lawer gan eu bod nhw'n hylifau clir. Fodd bynnag, pan fyddwn yn bwrw golwg arnyn nhw gyda'n camera isgoch, gallwn weld y dŵr poeth a'r dŵr oer ar wahân. Bydd rhannau oren a choch yn cynrychioli'r dŵr poeth yn anofio a rhannau glas a piws yn cynrychioli dŵr oer sy'n suddo. Yr enw ar broses hon yw darfudo. Fe allai broses darfudo fod ar waith yn yr moroedd, yn yr atmosffer a hyd yn oed yn eich popty. Y dull trosglwyddo gres nesaf ydy dargludo. Gallwn dangos dargludo ar waith gyda'r llyfr hwn. Pan fyddwn yn gosod ein llaw ar y clawr, bydd gres ein llaw yn trosglwyddo drwy'r daflenni'r llyfr. Nid oes modd i ni weld hyn gyda'n llygaid, ond pan fyddwn yn edrych drwy'n gamera isgoch, fe welwn yr olaw gynnes yn trosglwyddo drwy sawl daflen. Y dull olaf o drosglwyddo gres ydy pylydriad, a dyma math o drosglwyddiad gres y bydd Delesgop Gofod James Webb yn edrych amdano. Wrth gynhesu'r sgriw gyda llosgwr bynsen, nes i fod yn goleuon goch boeth drwy ein gamera isgoch, pan fyddwn yn bwrw golwg arno gyda'n llygaid, ni allwn weld yn union pa mor boeth ydy o. Fodd bynnag, drwy edrych ar ein gwrthych trwy ein gamera isgoch, fe welwn ni'n union pa mor boeth ydy o gyda pha mor llachar yw'r golau isgoch.